11:0. Three. Winning point 11-3. Winning point 12-4. Winning point 12-5. Running points 13-5. Running point 14-5. Nice, Lily. Turning point 14-7. Running point 17-7. Nice try. Silence. 21-7. Running point 21-7. 26-7. Player of the match. Congratulations. Support, man. Arui speaker ji.